Buenas tardes chicos, ¿cómo están? Bueno, el día de hoy vamos a estar trabajando de manera virtual, de las cuales le pido que presten mucha atención a los videos que voy a estar pasando. Bien, el día de hoy en el área Ciencias de la Naturaleza y Salud vamos a estar hablando sobre un tema muy importante. Y quiero, para comenzar, que veamos un pequeño video.
Connected using Powtoon. Bueno chicos, ya pudieron observar el video. ¿Qué tal les pareció? ¿Ya identificaron el tema del cual vamos a tratar el día de hoy? ¿Conocen algo sobre ese tema? Bien, primeramente les voy a presentar la capacidad, que es analiza los métodos anticonceptivos y consecuencias en la salud de las personas. Esa es la capacidad que vamos a estar desarrollando el día de hoy. Y los indicadores que quiero que logremos todos juntos es identifica los métodos anticonceptivos naturales y identifica los métodos anticonceptivos artificiales. También así reconoce las consecuencias de los métodos anticonceptivos y describe los métodos anticonceptivos. Y por último, participa activamente en el desarrollo de la clase. Bueno, vamos a continuar. Vamos a hablar más sobre nuestro tema, que es el método anticonceptivo. Para eso voy a estar presentando una diapositiva que he realizado para ustedes y vamos a ir desarrollando todos juntos, ¿sí? Estaremos hablando sobre los métodos anticonceptivos. ¿Qué son los métodos anticonceptivos? Los métodos anticonceptivos son aquellos métodos que evitan la concepción, impiden la unión de óvulo y el espermatozoide, evitando el embarazo, ya sea no deseado. También evita enfermedades de transmisión sexual al momento de tener relaciones. Y se pueden clasificar en 3 grupos, en químicos, mecánicos y naturales. El día de hoy vamos a estar hablando sobre los métodos anticonceptivos artificiales y los métodos anticonceptivos naturales. Tenemos una presentación más clara sobre los métodos anticonceptivos que dice: son aquellos que reducen o impiden el embarazo, son accesibles, su eficacia es bastante alta. ¿Qué nos quiere decir con esto? Que teniendo en cuenta estas determinaciones sobre los métodos anticonceptivos, tenemos que crear conciencia sobre reduce muchos riesgos, también así nos cuida y nos protege de esas enfermedades indeseadas que podría ocasionar al tener relaciones sexuales y no cuidarnos. Hablemos ahora sobre los métodos artificiales de planificación familiar, que son anticonceptivos hormonales, DIU o espiral, la esterilización, condón o preservativo, coito interruptor, espermicidas y remedios yuyos. Vamos a hablar primeramente sobre anticonceptivos hormonales, que están compuestas por hormonas que tienen la función de evitar el embarazo a través de impedir que los ovarios produzcan óvulos. Se debe tomar diariamente 1 a la noche desde el primer día de la regla, y el último comprimido tienen almidón, vitaminas o hierros, de tal modo que baje el nivel de hormonas, por lo tanto sucede la menstruación. ¿Cuál es el mecanismo de acción que nos presenta el anticonceptivo hormonales? Primero, dice que impide la ovulación, hace que el ovario no produzca óvulos. También dice que altera el moco cervical, hace que se ponga más espeso y dificulte el movimiento de los espermatozoides. También nos dice que produce cambios en la pared del útero, lo que hace difícil que se pueda producir la implantación. Y se caracteriza por las siguientes maneras: es segura y tiene una eficacia del 98% si se usa de forma correcta. También nos dice que no interfiere con la relación sexual, mejora la menstruación, se puede dejar de usar de forma fácil cuando la mujer lo desea, y debido a su mecanismo de acción, estos alteran totalmente la fisiología de la mujer. Por tanto, producen muchos trastornos colaterales, que son dolor de cabeza, náuseas, un ligero sangrado irregular y aumento de peso. También dice que los anticonceptivos hormonales por vía parental
intramuscular o implantes presentan dosis altas de hormonas femeninas de depósito, compuesta por una sustancia similar a la progesterona. Esos son lo que comúnmente llamamos los inyectables, que también se caracterizan porque se aplica el primer día de la menstruación, luego los siguientes cada 3 meses. También existen variedades de eso. Y eso vamos a estar investigando durante el desarrollo de la clase. Vamos a ir averiguando un poquito más. Eso va a corresponder a ustedes ya. Bien, seguimos hablando sobre las características de esto, que menciona que es muy eficaz, fácil de usar, pero requiere de un profesional capacitado para su colocación. No interfiere tampoco con las relaciones sexuales. No ofrecen protección contra las infecciones de transmisión sexual. ¿Qué quiere decir eso? Que hay que utilizar otro método para poder cuidarnos de las enfermedades de transmisión sexual. Podemos utilizar esto, pero también tenemos que utilizar otro que vamos a ir viendo más adelante. ¿Cuál podría ser? Bien, luego tenemos el DIU o espiral, que son cuerpos extraños que se introducen dentro de la cavidad uterina. Hay diversas presentaciones. Todas tienen base de metal cubierta de material plástico, reforzado por sustancias químicas como el cobre u hormonas y otros. El mecanismo de acción que ofrece el DIU o espiral, su eficiencia es del 99%. Impide la implementación de embrión y tiene algunas complicaciones. Puede provocar perforaciones por su mala colocación, inflamación e infección, también esterilidad, hemorragia o embarazo ectópico o embarazo con DIU. Bueno, después tenemos la esterilización. Esto puede ser tanto femenina como masculina. ¿Qué quiere decir eso? Que eso se puede realizar tanto las mujeres como los varones. En el caso de las mujeres aparece lo que es la ligadura. La ligadura de trompa es una operación quirúrgica que se hace en la mujer en la que se bloquean las trompas de falopio a través de un nudo o corte para impedir que pasen los óvulos que salen de los ovarios. De esta forma hace imposible que un espermatozoide pueda fecundar al óvulo y se caracteriza así. Son muy eficaces y presentan un efecto inmediato, método definitivo y de efecto permanente. ¿Qué quiere decir esto? Que una vez que se realizan esto, ya no hay vuelta atrás. También así no interfiere con las relaciones sexuales y protege contra la ITS. ¿Y quiénes pueden realizar este método? Las mujeres en cualquier edad reproductiva que están seguras de que ya no desean tener más hijos y quieren evitar embarazarse para siempre. Se han visto en muchas mujeres problemas como frigidez y cólicos pelvianos. Bueno, así también tenemos la vasectomía o esterilización masculina. Es un procedimiento quirúrgico electivo que consiste en cortar los conductos deferentes, que son los que llevan los espermatozoides desde el testículo. Cuando se habla de método anticonceptivo, la vasectomía es el procedimiento más seguro y efectivo. Se trata de una cirugía mínima, invasiva, que se puede hacer con anestesia local y de forma ambulatoria. También podemos decir que es menos costosa y más simple que la ligadura de trompa, que se realiza con anestesia general y por vía laparoscopia, por lo que
puede generar más riesgo y complicaciones. Entre las principales razones para recurrir a la vasectomía se encuentran los hombres con paternidad cumplida o maridos que, por decisión familiar, optaron por ser ellos quienes realizan la anticoncepción. Este procedimiento electivo lo puede hacer tanto jóvenes como hombres adultos. No dura más de 30 minutos y no requiere hospitalización. Bien, ahora vamos a hablar sobre los condones o preservativos. Es una función delgada, generalmente hecha de látex, que el hombre debe colocarse en medio de la relación sexual a fin de impedir el paso del semen hacia la vagina. Es el único que protege contra las infecciones de transmisión sexual, incluido el VIH. Se caracteriza porque es seguro. Si se usa adecuadamente, se puede conseguir fácilmente, no afecta la fertilidad de la mujer, no tiene prácticamente efectos secundarios. Después tenemos el coito interruptor. El coito interruptor es el método de alto riesgo, puesto que antes de la eyaculación del hombre arroja un líquido que contiene espermatozoides y que puede fecundar. No es un método natural ni artificial. Tiene una ineficiencia de 10 al 30%. En la práctica más utilizada como método anticonceptivo para los jóvenes. Ventajas. El hombre y la mujer pueden involucrarse juntos en la anticoncepción. La mujer es más consciente de su ciclo menstrual y puede ser único método aceptable para personas religiosas. Y también así tienen desventajas, que requieren una gran disciplina y buena comunicación con la pareja. No es eficaz en mujeres con ciclos irregulares. No protege de las ETS, efectividad menor que el resto de los métodos conceptivos. Y luego tenemos los espermicidas. Son sustancias químicas que se presentan en forma de spray, jaleas, cremas u óvulos, que se colocan 15 minutos antes de las relaciones sexuales. La función es inactivar los espermatozoides, pero algunas veces no lo realizan si no producen malformaciones a estos. ¿Qué quiere decir esto? Que los espermatozoides producen ya una sustancia al utilizar los espermicidas, en el cual podría ocasionar embarazos con malformaciones, y hay que tener cuidado en eso. Y por último tenemos los remedios yuyos, que no son métodos anticonceptivos naturales, eso hay que tener en cuenta. Bueno, estos remedios yuyos se preparan combinados, machacando hojas o raíces de ellos en gran cantidad, haciendo infusiones. Y esto podrían ser bocayá, poleo, perdurilla blanca, tapecué, altamisa, doradilla, ruda, entre otras. Luego pasemos a lo que son métodos naturales de planificación familiar. Y en ellas se encuentran los métodos de moco cervical, comúnmente llamado Billis, también así los métodos de ritmo o calendario, los métodos de lactancia y amenorrea, que es la mela, y el método térmico. Estos métodos naturales están basados en la abstención de las relaciones sexuales durante los días fértiles de cada ciclo. De eso se trata los métodos naturales de planificación familiar. ¿Y qué nos habla sobre el método moco cervical? Este método
basa en un signo y síntoma. Presentación de moco cervical en la fase fértil del ciclo de la mujer y se caracteriza de la siguiente manera: incremento de la participación del hombre, es fácil de entender, para su uso se requiere de motivación, su efectividad depende de la pareja, es aceptado por la iglesia, no altera el acto sexual, es sano, económico y fiable. Y tiene una efectividad del 98,5% si se realiza de forma correcta. Y no utiliza si hay lactancia. Bien, y los siguientes métodos ustedes van a estar leyendo para poder entender mejor. En la guía del estudiante yo les voy a estar enviando todas las informaciones que requieren para así comprender más sobre nuestro tema que vamos a estar desarrollando. La primera actividad está en establecer diferencia entre los métodos anticonceptivos naturales y artificiales. Van a escribir en su cuaderno y van a estar realizando. Y seguidamente les voy a estar enviando la guía de actividades para que puedan realizar las demás tareas. Desde aquí culminamos nuestra presentación y cualquier cosita me están avisando, ¿sí? Bien, chicos, ¿qué tal les pareció la clase del día de hoy? Espero que hayan comprendido y hayan aprendido mucho el día de hoy en el desarrollo de la clase. También les invito a que tomen conciencia, ahora que ya conocen sobre los métodos anticonceptivos, y puedan cuidarse a ustedes y a los demás para poder llevar una vida armoniosa y cuidándonos entre todos. Bueno, cualquier consulta, chicos, que tengan respecto a la actividad, me pueden estar escribiendo al privado. Yo voy a estar atenta a las consultas de cada uno de ustedes y así iremos desarrollando todos juntos la actividad y comprendiendo y aprendiendo todos juntos. Cualquier cosa me están escribiendo, me avisan y yo voy a estar contestándoles sus mensajes, ¿sí? Bueno, espero que tengan un hermoso día hoy y nos vemos en la clase próximamente. Hasta luego.